unboxing hasil lelang. Mudah-mudahan ikannya nggak stres. Keren amat kayak gini. Susah amat. Gelap. Masih hidup ya, masih hidup ya. Udah berhasil. Tadi ada kiriman paket hasil lelang. Bisa dilihat. Ini ikannya kita masukin ke sini ya. Ini sudah direndam tadi sekitar kurang lebih 20 menit. Kayaknya kebanyakan airnya. Kita buang dulu. Kita buang airnya. Kita masukin ikannya ya. Ini kemarin hasil lelang dari komunitas lelang cupang Indonesia. Banyak di situ lelangannya. Menurut saya sih recommended, bagus sekali. Harganya juga bersaing. Nah, ini. Udah lepas. Seperti ini penampakannya. Seperti ini. Wih, mantap. Ikannya recommended, bagus sekali nih. Silakan gabung di grupnya itu komunitas lelang cupang Indonesia KLCI. Di situ banyak pedagang-pedagang yang lelang. Bagus sekali ini. Ini ukurannya M.
siap breed atau siap dikawinin. Ini jenis Hellboy ya, menurut si penjualnya. Penampakannya seperti ini. Lihat dari atas, lincah sekali. Langsung ngedok. Lincah sekali. Terima kasih buat yang ngirim pesanannya. Packingnya sangat rapi dan ikannya bagus, kelihatan sehat. Mudah-mudahan sih ikannya nanti bisa buat indukan. Terima kasih sudah menonton di Cikaum TV. Nantikan kembali unboxing cupang-cupang yang lainnya ya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikannya langsung mau ngedok. Ngedoknya bagus ya. Coba ke sini. Untuk siripnya sih rapi.